Tahsa birthday chu mang hih uvin kati poi. Hiche sanga poimo jo na lhagao birthday chu kimelchet lang, gelkhoh in lang, meidil nache talou ding nikho jo chu gelkhoh in kati. Na pengthah ta iti le, sei ngam lou chu. Masang lai a chu mi apengthah le, anu apan bong jong ana thapi. Aneilou ten acha peh athapi chu. Min pengthah gelkhoh dan. Tulai kha na pengthah ta i pha chu kichai. Percent ijat namu ham? 99. Wow. Hi jong chu kipa um a chu. I kipana ho thah vet kit u te nu le pa ten jong na. I kipana ho tahsa thu ngen ahi. Insung a i chainau i hilna jong tahsa thu ngen ahi. Lhagao thu, pengthah thu, testimony sei ngailou nu le pa tama tam chu. Jesu Christa toh kijopna testimony kihelou pastor. A testimony a pengthahna sei theilou upa. Houbung lamkai, hiche holoi tahtah jeh a houbung a hi pengthahna ding camp jong kibol thei talou. Crusade camp hitabang pengthahna thu seina ding program hi khanglai ten agon jongle ahin kham ji koi ham, pengthah lou houbung lamkai ho jeh hi chu. Aphung adih man a, a support atam man a, haosate toh kihou thei man a. Houbung lamkai, houbung upa, kakidah a kei. Hia chu houbung lamkai ding jong chu mi pengthah hihen. Houin a testimony Pathen sei hen lang, apengthahna hinkho chu min kimu thei hen lang. Lhagao mang kapi hen, lhagao mang ngailu le, hiti lom lom lou mai thei ihiu ahi. Tuni nu le pa cha le naote ho, thinan eiho jong ihin phah diu ahin. Thinan insung aphah teng le lhagao lam lungmonna aumna dem ti igel ngai ahi. Manipur lama mithi katam lheh tauvin. Mi athi phat le kagel khoh pen number one, apengthahna ding o, vangam alutna ding o ti amasapen a kagel ji ahi. Hichu tuni hin, igamsung le inamsung le eiho gam bou hitapoi. Vannoi leiset pumpi in pengthahna hi min anasah tapon. Pohnat aum mama jengin. Tunin bazar a kache khompi pa, Bible sim BD simpa nao koma chun, Boi, chuti phat ong nanei pet in nakhouva counseling center bol in lang, tehse akum tam ho, ijat ham khat in huhhingna kicheh neilou maithei ahi, counseling bol jin kaga ti in. Isei nom pen chu ipi ham? Khatvei le ithi teitei ding ahi. Napengthah hinam ti hi kadong nom in ahi. Nang le nang kidong dingin katem in ahi. Tahsa na birthday nahe. Nahet lolo na, nalop lop jeng ahi. Ahile tahsa birthday hi ipi ham aphatchomna? Mihem khatvei apen hi, apengthah lou le meidil che dinga hung peng bou ahi nahi. Ateng tah le leiset a gim genthei thoh dinga, nat le sat thoh dinga hung peng ahi bouvin. Chubang lom lom a kipana ding jong kahepon ahi. Amavang, na birthday, napen ni sangin, hilang peh a napen kum hijat nadam pa kipa thu nasei nom lou vang thil chom hintin. Ahin kasei nom chu, tulai mi tampin, tahsa apen lha, a date, a time, akum hoitah ahet, lhagao a kicheh lou. Ipi jeh ham? Inahsah lou jeh ahi. Tuni hi kho hin nungah khat, gollhang khat tou khat in, Upa pu, tuni lhagao a ka birthday ahi, lhagao birthday kalom ding ahi, hung o, ti lang invite kabol hen lang. Aloi le apai ho jouse jong, golnu golpa, tuni lhagao a ka birthday ahin, hung o, ti hen lang hile, atema pat a counselor hiding ahitai. Kaloinu kaloipa hi, alhagao a birthday akicheh in, kei a iti ahi ding o, nakigel pai ding ahi. Lhagao birthday le kibang khalou. Tahsa birthday meidil a che ding pi kilom lom jeng jong hi, igel phat u ngai kasah ahi. Meidil chena ding nikho pi chu, cake asang asang a nala, "Happy birthday to you." Ipi a pang doh. Nasa chai le kichai. Naneh khel le busi navei kit nalai. Alhum alhum nalai. Sum jong kiseng, phat jong kiseng pa mai ahi. Tahsa birthday chu mang hih uvin kati poi. Hiche sanga poimo jo na lhagao birthday chu kimelchet lang, gelkhoh in lang, meidil nache talou ding nikho jo chu gelkhoh in kati. Napengthah ta iti le, sei ngam lou chu. Masang lai a chu mi apengthah le, anu apan bong jong ana thapi. Aneilou ten acha peh athapi chu. Min pengthah gelkhoh dan. Tulai kha napengthah ta i pha chu kichai. Percent ijat namu ham, 99. Wow. Hi jong chu kipa um a chu. I kipana ho thah vet kit u te nu le pa ten jong na. I kipana ho tahsa thu ngen ahi. Insung a ichai nau ihilna jong tahsa thu ngen ahi. Lhagao thu, pengthah thu, testimony sei ngailou nu le pa tama tam chu. Achate hil hil, achate phoh phoh jeng, ama testimony kihelou. Jesu Christa toh kijopna testimony kihelou pastor. A testimony a pengthahna sei theilou upa. Houbung lamkai. Hiche ho loi tahtah jeh a houbung a hi pengthahna ding camp jong kibol thei talou. Crusade camp hitabang pengthahna thu seina ding program hi. Khanglai ten agon jongle, ahin kham ji koi ham, pengthah lou houbung lamkai ho jeh hi chu. Aphung adih man a. A support atam man a. Haosate toh kihou thei man a. Houbung lamkai, houbung upa, kakidah a kei. Hia chu houbung lamkai ding jong chu mi pengthah hihen. Houin a testimony Pathen sei hen lang, apengthahna hinkho chu min kimu thei hen lang. Lhagao mang kapia, lhagao mang ngailu le, hiti lom lom lou mai thei u ahi. Aphung tamtam houbung upa kai. Ipi a ipan diu. Phunga Pathen houte. Ibol jouseu phunga kibol. Kamin bana Haokipna najih kit u. Kajih ngailou chu. Jih le narap diu ahi. Khatvei ithi teitei ding ahi. Nomin da in khatvei nathi teitei ding ahi jeh in. Hichu tujan in napengthah hinam ti hi. Question lah a agil pen, apoimo pen ahi.